Because of this loneliness, it caused me to walk alone. This girl saw me lonely and take me by my hand. She don't know my name or know where I might belong. She look at my face and say, son, live as a man. It's never too late for a man to rest to wait. The time that he wake up is the time that he should rise. It's never, never, never too late for a man to rest to wait. The time that he wake up is the time that he should rise. Because of this loneliness, it caused me to walk alone. This girl saw me lonely and take me by my hand. She don't know my name or know where I might belong. She look at my face and say, son, live as a man. It's never too late for a man to rest away. The time that he wake up. Tikulandireni kulikonse kumene muli pano pakanema wa GPS mpulogalamu imene ya Visual Radio. Lero lachitatu paja timakhala ndi nkhani zochitika m'madera m'milaga m'majombo zimene zachitika kumene kuja ponyadira ena m'midzi mwamanti mu ghetto zachitika mu ghetto zija ndi zimene timabweretsa pano kuti anthu azizukute nazioneone. Monga manthawi zonse timakhala ndi mutu umene timabweretsa kuti mutu umenewu tiyende nawo inu ndife pano. Inde langa dzina Daniel Philip Chavula, Mr. Billionaire. Monga mmene mukuonera musindili ndekhayi ndiliso ndi nzanga amene azitchule dzina yekha. Langa dzina ndi Elena Tembo na Rwanda. Vuto lake lona kuti mayina akamachuluka umamba chibwibwi ndiyambire liti. Chibwibitaze mafuna zina. Ndiyambire mwa Rwanda kapena chani? Komano mwati dzina ndi ndani pacho? Elena Tembo. Chidule mkusoma ngoti na Rwanda. Chabwino. Lelo lindili ndi Elena. Monyadira kuti Eleanor. Eleanor. Osayiwalanso kumakina kumeneko tili ndi Romeo Khazika komanso mtsikana uyu amati Mese Viola Muhango. Mtsikana ruwa maina mbirimbiri. Kanga ndine nayo koma asikana. Okodipa jaso atsikana peru maina ndati majulukidwa nawo. So notu maina agajulukaso anthu amakhala ndi nkhawa kuti ko amene iso tawathawa kuti akafika kwina azinena ine ndine Mese ine. Kenako akazathawa mewa palamula kwina kujene Viola. Tsikana amene amatikayikitsa kwambiri komano tisangalale kwambiri fanda amene ali pa makina kuonetsetsa kuti china chilichonse chikhale bwino mu tsiku limene lili. Koma nde munasowa atuzoonadi kusowa kunalipo malingana ndi mavuto amene anagwa mu Lilongwe makamaka kuma TV a mu Lilongwe. Sigino idavuta kwambiri monga za technologies muzidziwa mmene zimakhalira. Nde kunali kuthamanga kugwira pa ndi apa eno mati inaoneka dzulo lero yapitanso kunali yesa kuti ino ndife tizilumikizana tizionana pano ndipo mwachisomo cha Mulungu ndi mmene zilili mu tsiku la lero lino. Monga mwanthawi zonse osayiwalayi nambala ili pansi pakanema wanuyo ndi mmene mudzigwiritsa ntchito potumiza ma SMS kapena kuimba pakabwera mutuwo tikabweretsa mutuwo inuyo mungogwiritsitsa nambalayo kuti mutu umene ine ndiyankhuleko nanenso nkhani zake tuzimakazonena kuti wina wake aphunzirepo zimene zikuchitikazo. Tinaliso ndi nkhani sabata iyo pabere padatheraso sigino nangoti kumaliza program sigino songothawa. Tinaliso ndi Eleanor kukambirana nkhani zosiyana zimene zinalipo. Kodi mukumbukira mutu umene uja?
mutu unalionena kuti kodi ndi bwino kuma katenga kuma kakati pali vuto kuma diya bwino nkatenga wa kumuzi mwina ndikatenge wa kumudzi ayi ukumbukirade leno idaliso nkhani imene inavuta akuti iyayi akazi antawuni andionetsa mbwadza kuli bwino katenga wa kumudzi antawuni osamambala ndi kunali kuyankhana atu antawuni akuti munamaro ifenso tinachokera kumudzi komweko kumudzi kunonso nchimozimozi ayi timakunyadirani uko kunchenga utuwa kunzuzo Blantyre ndilande uko kumene konso kusochi uko timakunyadirani lilongwenso chimodzimodzi ife timamva kukoma nanu mwachidule chigawo chakumwera chigawo chakumpoto komanso chigawo chapakati timasangalala nanu tikutero nde tisadapereke mutu timafuna kuti tingomverako kanyimbo kenakake ya wina kuti chingongole lakwana tsiku lija ndakuti chingongole tingokamverako pang'ono ukuku tikukhazikitsa mitima pansi kuti nkhani kubwera pano funefunika mtima ukhale pansi koma sikuti timakhala tikunenani kapena tutani iya yena komaona inetu tasinthani chandelo iya nkhani simeneyo koma pamakhala kuti tithandizane mwina inunso mudzi kumana mwasekarate ndaseka kule ora ndiona ineyo sintani chandelo afuna zinena za ine tatiye ndimvere kanyimbo kamene katikatero tibwerenso pano Chris Easy on the beat. La pana sikuliza sitilola kuti tiumvere la pana sikuliza sitilola kuti tiumvere eti utapila chingongole kuti na feso tilezele eti utapila chingongole kuti na feso tiufile eti utapila chingongole kuti na feso tilezele eti utapila chingongole kuti na feso tiufile sitilola kuti tiumvere fungole sitilola kuti tiumvere fungole lelo kandikala bayala zama wasindi kusamala sikavuta ndisitika malaya muno lelo kandikala bayala zama wasindi kusamala sikavuta ndisitika malaya muno madasi mpaka na kukomoka kakumbuka pomwe ife tajoka chaka chasa uswa chitaholoka azatu ena anakokoloka kuno madasi mpaka na kukomoka kakumbuka pomwe ife tajoka chaka chasa uswa chitaholoka azatu ena anakokoloka kuno la pana sikuliza sitilola kuti tiumvere la pana sikuliza sitilola kuti tiumvere eti utapila chingongole kuti na feso tilezele eti utapila chingongole kuti na feso tiufile eti utapila chingongole kuti na feso tilezele eti utapila chingongole kuti na feso tiufile sitilola kuti tiumvere fungole sitilola kuti tiumvere fungole akajasu akale mikundafo girini sipechu magretifo akazi owama akalefo all my friends ready for babi uyanga kanyimbo kabwino kameneko ani mukuyamikira kanyimboka iyayi ndi mmene zimakhalira za achinyamata achinyamata chimene iwo amakonda basi ndi zazisangalala nanga si nthawi yawo monganso malemba atichita nayo chinyamatacho thamanga ndithu kondwera mmene ungachitire ngakhale kumakhalabe chenjezo kuti kutsogoloko kumakhala soifa ndi kusangalala usangalale ndithu komano usamalire zatsogolo mwachidule koma kanyimbo kabwino kameneko koyimbidwa ndi DPK Mchinji Boy amene akunena kuti chingongole kanyimbo kankatsopano ndithu kangotuluka mwezi omwe uno ndithu wiki yapitayi nde oyimba ake akuti nda Mchinji Boy DPK kungoti DPK mukapita pa YouTube kungo search DPK kuti fayo kuti kanyimbo mwakaduliranji mukakapeza pa YouTube
akakafasirire mwangolemba chingongole dipikeni yande kuti ikabwere nyimbo imeneyo ngati mwayikonda. Chabwino tikupitirirabe pano pakanema wa GBS program ija ya visual radio. Nkhani yake ndionera kuti timakhala ngati pano pampabwalo pamene timatiti weruzane pano pakalimeli tione pano pakachere pano yetu nde mutu umene uli nsabata imeneyi lero lachitatu. Nkhani yake ndionera kuti ena kuti nkoopsa kugwa mchikondi ndi munthu olemera ndi munthu wachuma nkopsa zedi. Zilipo zimene iwo aziona zimene akuti izi zineyo ndachilapa sindzachitaso koma ngakhale zili choncho komabe ena amakhalabe akutsutsa kuti iyayi si chonchoyi zimangotengera kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji chifukwa wina amanena kunena kuti anthu achumawa nthawi zina zake zachikondi amakhanga takungokulamula umakhanga tiwe kapolo nde ayi kunena chilungamo kuli bwino mtengane ndi mphawi nzanga wachumayo akatenge chikhwaya chizake. Kodi nkhani imene ndiyoona inu mukuti bwanji? Nzoona zimenezo mukuti tiziopa kukwatira munthu wa ndalama, tiziopa monga ife akazi kumvomera wa ndalama kapena ife amuna kumvomera mzimayi wa ndalama kumfusira, tiziopa kapena sakufusana nthawi zambiri andalamawa maka kwa azimayi. Chimene chimachitika nchonena kuti kumavuta kuti munthu mpopa ngolo amutsatire nkukamufusira. Nthawi zambiri zimakhaza kuti iyeyo ndi amene amayamba kufusira. Tipa message tina ndi tina tomati apatu zioneka kuti adona akundifunawa. Ena naonako kuti amagulitsira kaunjika bwanawo lero ndi mkazi wawo lero mwamuna wawo wa ntchito uja. Zimachitika zipetezazo ndena akuziopa kuti singakwatirani ndi abwanawo. Ino mukuti bwanji? Ndemonga mwa nthawi zonse namba ndimene ili pasipo imene mukhale mukumayimba mafoni kapena kutumiza message. Komano tisanapereke kwa inuyo ndili ndi msangayo chifukwa tidarabu ili pano ayambire ndi iyeyo akambenso nawo ngatanga kambeza kuti inu sizigwira mtima mutsutsato pano anditsutsa mwakozeka kuti atsutse anthu atsutse chabwino ali ndi ufulu otsutsa ndi ufulu wawo kususa akuti ndi ufulu kutsutsa. Iwe Elena tandiuza mzanga Elena, iwe ukuiona bwanji nkhaniyi? Ndo kamayankha uzidziwa zokuti uzizitengeranso monga iweyo kuti kodi darling akakhala chikhwaya choopsa kodi ine nkadatha kuwavomera sinkanamati mwina ngasatanike kapena nkakhala kapolo kapena nkakhala wantchito umani ndinena kuti kodi ndama zimene zizi uzidziwa mmene zinabwera bwanji sindikuza zinabwera bwanji. Iwe nkhani imene umayiona bwanji? Munthu wa ndalama nayenso ndi munthu. Kali ni ndalama kalibe ndalama nayenso ndi munthu. Nayenso ali ndi ufulu wokondedwa. Chabwino. Tukauli ndi ndalama uli ndi ufulu wokondedwa. Kauli ulibe ndalama uliso ndi ufulu otani osakondedwa. Koma nozimangotengera mwina khalibe la munthuyo kakhozo khala ndi ndalama koma mwina ngati khalidwe lake sili labwino mwina pamene tinganene kuti ayi pali vuto si ndalamayo koma vuto likhozo khala ndani munthuyo osati ndalama zimulamulira. Ngati iye akulamulira nde khalidwe lake ngati liloti amalamulidwa ndi ndalama sonza nde kuti iyeyo wena pake ali wiki fika ndalama isamakulamulire iweyo kwene ulamulire ndalama fika ndalama lero zikhalapo mawa sizitani sizikhalapo nde ukakhala kuti ukufuna kuti uzuzolesa ndi wa ndalama mawa ukakhala kuti ulibe ndalama uyo alukatu. Koma zimangofunika ndithu kuti munthu wa ndalama ali ndi ufulu wokondedwa. Kulipo twapa mukungoyankha chonsecho darling wanu kukhala kuti ndi wopanda ndalama simene monga mankolopetsere kumukolope apa mutsuke mbale mwana mukamusiye ku skulu mudziwa kale ine ndimagwira ntchito moti no mungamagwire ntchito monga bambo kumchitira monga bambo munthu wopanda ndalama muli nazo inu Elena. Moti mungakwanitsa zimenezo kuphika kutani kuchapa basi darling mutho makaswera bawo pajenu simugwira ntchito akamabwelo mmene kuwalandiranso ngati achokera ku ntchito. Sapano ndizimene kunati khalidweso khalidwe ine khalidwe anga ndilotani ndalangi nkunkhani ya za banja fuka banja ndi ndalama ndi zinthu ziwiri kwa ineyo sili kudziwa koma banja ndi ndalama ndi zinthu ziwiri zosiyana. Inde ukakhala ndi ndalama kuyeneso kuti ukhalenso wosamala
maganizidwe yako kuti pabanjapo liziyenda bwanji ukhale osamala fuka kuti ndiwe mayi uni ndrama ndiye kumaziona ngati wende munthu wa banja ndi muja limati lavuta lavuta chifukwa amuna ukhaleso mtsogoleriso fuka nanga si mamuna ni mamuna amafuna akhalibe mamuna basi komanso ngati mamuna yonso nayeso ndi alibe ndrama akhale kuti mwina ukumvesesa zifukwa zimene alipo ena alibe ndrama fuka mwina ndi ulesi basi no angopanga zinthu zosalongosoka mangomwamuwaka kumangopanga osalongosoka ndi at the end of the day izikupeza kuti munthu cha alibe ndrama fuka cha khalidwe nkhani ndi khalidwe koma kati mamuna ayo mwina pali zifukwa zokwanira kuti mwina munthu uyu anali pa ntchito yangotha ndi mwina akuyesesa ndithu kupeza ndrama wekaso chita kuona kuti munthu uyu akuyesesa kutani kufunafuna ntchito zikutani zikungovuta ukuyenera umpange support ngati iwe wamkazi kuti ndimpange support mamuna wanga pamawa zonse zitani zikhala bwinobwino koma ngati angopanga zokumwamowa sungasangalaledi kuti mukungomwamowa bwanji tiye tazikhala munthu otani olongosoka umakhanga ukunsogolera mukupasana malangizo fuka pamawa yokha ndrama lero mawa akhala ni ndrama ndani iyeyo ndengati unampanga chipongwe alibe ndrama chifukwa choti anali wovutika ndiye kuti uzachita manyazi ukhaliwe ulibe iyeso anali ndrama maona chabwino inu mwafotokoza bwino kwambiri ndikukhulupirira kuti amalawi mukumvetsetsa mmene Elena akufotokozera akunena kuti chimene chimavuta ndi khalidwe nkutheka kuti wina ena alipo andalama zawo koma amapanga chilichonse bwinobwino pamene mukapeza ena ali ndi ndalama koma chifukwa khalidwe mulibe ndamaona ngati kuti mwina ndalamazo zimene zingawathandizire kuti akhale ngati munthu ndi pamene pali mavuto apapa pabwera message ina tive anthu sopano chabwino akunena kuti kumbali ya atsikana achuma ndizoona amakhala wonyada mwayi ndikovuta koma kwamuna ndi mwayi iwo wakutera kuti kwamuna ndi mwayi koma no kumbali ya atsikana tigwire kwambiri mfundo imene atengapa kumbali ya atsikana zimakhala ndi zovuta pamene kwa mamuna imakhala kuti ndi mwayi kuti basi ndatola thumba ndatola chikwama ena amati ndatola chikwama chabwino so apatu akutero sanatchule dzina yakomano pamfundo imene ali naye lesi tinene kunena kuti akufotokoza kunena kuti kumbali ya mkazi amatha kukhala wonyada kwa atsikana ndenu muti chani fa choti mumafotokoza kuyamba pachi nawo apapa kwabwera message imene kuti nkhani ya atsikana tsono amakhala otani wonyada komano kwa amunawa ndi mwayo umakhanga ndi mwayi akuti umatani anapitiriza sinalimo mwemo mmene timaganizira mochi mpitirize pakomalizirako akuti kwamuna amakhala ndi mwayi omamuzuza mzimayi chifukwa ndi osauka koma ndi zolembedwa osauka kukondana osauka bola anthu inapo sipakuoneka bwinobwino okay Debbie from area 5 akulinda Debbie from area 5 mwelo city so amapitirizada apapa so mfundo yeniso ndi iso wanena kumapeto kunena kuti umakhala no mwayi omuzuzira ndani kodi mzimayi akhala osauka ndeno talankhulani kuone pamenepa Debbie amene aku area 5 iwa kulilongwe akufotokoza kunena kuti watsikana kumakhala nkhani yonyada basi komano nanzi bambo umakhala ngati chimwayi chakuti ndizuzire mzimayi kodi iye anena zoona kapena anyansa bodza mbali ina zikhozokhala zoona mbali ina zimatengera ziyani manena kuti ndikhalidwe chabera munthu zimatengera khalidwe la munthuyo ndikuona kuti munthu ndrama isakuchite control chabwino ndrama isakulamulire munthu tose takati mwina pabanja patauta kwa ine ndi amuna anga tili pabanja aliyesa amafuna nthu achite bwino
tipeze ndrama tipange zituko zakuti pamene ena amene akunenera kuti ndrama yo angofuna azunze mkazi kuti iwe uli nchani umagwira ntchito nimapeza ndrama ndizimene zakhalidwe zija kuti ayi sizikuyenera kutero ndithu nkhani ndi chikondi anthu awiri ngati mwakondana palibe mpato kuti there's no room kuti munthu uzikazunza anzako chifukwa kuti wewe ni ndrama. Amen. Ayi uzunzira njinzako futhi wewe ni ndrama zimene kuti nanga iwe uli ni ndrama lero zakuthera mawa ali ndrama ndi nzako uchitatu manyazi pamene kuti nene ngati mtsogoleri kuti ameni mwalankhula tsopano apa kuchokera komwe kunzuzo m'bale wina akunena kuti nkhani ya ndalama ndi chikondi sizigwirizana. Nkhani ya ndalama ndi chikondi kwa amene amachidziwa sizigwirizana kuti ine knowledge from nzuzo nkhani ya chikondi siugwirizana ndi ndalama. Ndekuti ngati anthu sonyeza zoti mmene anenera kuti ndekuti anthu ngati akondani arana amenewo akondani ndalama zili apo zama zizikhalabe apo zachikondi zawonso zikizitani ziziyenda bwino sitikuzaka kumene atanthauza zimene zote nkhani ya ndalama ipite uko koma apapa pakhale nkhani ya chikondi. So a debit yamikirenso chifukwa cha ndemanga yanu ko imene munafotokoza kunena kuti kwatsikana kwambiri kumakhala kunyada komanso azibambo akalemera imakhala ngati mwayi woti azuzira azimayi mwina apezere azimayi ambiri paka ndalama kamene ali nakoko tsopano apanso knowledge kunzuzo uko nkhaniso yabwino kwambiri imene mwaruza apa kunena kuti nkhani ya chikondi ndi ndalama sizigwirizana kapena zimayendera limodzi inu Irene. Ndalama zimabwera zimatha kupita pamene anthu mukakati mwapanga ukwati mujati mpaka na imfa izakusiyaniseni for better for worse meaning kuti mene mukupita ukuku mwavala zilimbe kuti nzangayo akhoza kuchina kechikhoza muchitikira apapanda mpeza ali pa ntchito zikozotheka kuti ntchito ija yatha iweyo kwenabe pangati pali chikondi ukwenabe umulolere nzako mene atani alili ifa mwina akunati nkhani ya ndalama ndi chikondi zosiyana ifika nthawi zina anthu mumapita kubanja kuja mulibe nonse ndalama kena kubanja kuja nonse mapeza ti anthu analo osauka ife ndamunanga meti nkayamba banja tinalibeka likonse koma iye tinalimbikira pakana so that ndalama zikungobwera nde munthu ukakhati suwo ochenjera ukakhakuti ufuna uzipangidwa control ni ndalama pamawu uzachita manyazi kwambiri. Ndalama uzizisiya apa nkhani ya chikondi ingokhalaso chani nkhani ya chikondi ndikula kuitsa kuti ndalama ikhale chida choti chizichita control nyumba mwanu muja. Ine ndimaganiza kunena kuti paliso anthu ena amachita kuziyamba dala ifo chonena kuti ngasi ndalama ikufunikira anzatha kutengana mapita kunyanja koma awawa arichedwetsa kuli bwino tipeze anthu andalama fatu zikutero ena kuti kuli bwino tipeze anthu andalama chifukwa chonena kuti ena adauzidwa kunena kuti inuyo kuti mukwatirani ndi munthu olemera pazikhala mavuto ngati achamanena atepi ena unyada ena nkhaza ndikufunika mwina mutengane ndi wa status yofanana ndi inuyo kuti mukasuzumira status yake munthu alibe kalikonse background alibe kalikonse nde inunso nde muziphathike kumeneko nde ena kuti iyayi umphawi wazuzikana nawo kale mwina wamba kuyesera kuti uchite bwino nde ukatenganenso ndi munthu osaukaso nde ukhanga tikuitenga mavuto kuyika pachani pa mavuto kuli bwino bwanji uyesereko kujoyerako kwina chifukwa of course aliyese siti kuti nakuti ndalama ndiyo safunikira fuka anthu mukakhala pa banja mumafuna ndalama yoto mufuna ndalama mudye ndalama mulipire renti ndalama mu magesi yana nkhani ndiyo kuti inuyo ndalamayo the Bible limana kuti the love of money is the root of all evil. Zimatengera kuti inyo ndalamayo kodi mufuna muilamulire kapena mufuna ndalamayo izikulamulirani. Zilipo ndizoona masiku anasika nafe timafuna ndithu mablessa timafuna kuti tikaona nzathu iyayi akupita kunyanja akwendera gali mototera kutengeka zimafunika ndithu subza ti nzako ndalama zakuzipeza bwanji umangofunika kuti udeke kuti ndalamazo
alisa amazifuna koma tiyeni tizipeze munjira yoyenera modekha bwinobwino. ya tikutero pano pakanema wa GPS nkutheka mwangochuna kumene kanema wanu unoyo ndi GPS program ija timati visual radio timakhala tikukambirana nkhani zochitika zimene anthu ena ake zazunguza mutu kapena mwina zadzetsa mavuto pena pake ndeno mkulu wina wachimina unena kuti anthu auchumawa aya ngankhasa zeda ndizuza ineyo mandichapitsa ngati mwana zosiyana ineyo khala ngati pali chichewa china chimaveka mosakhala bwino atukhala ngati chitsiru pa khomopo ndene basi bwino ndiye ndokakhala Mphawi ndi wanga nde pomwepo pamene akuti nkopsa kwambiri kutengana ndi munthu wachuma kapena kugwa mchikondi ndi munthu wachuma ngani tuyikutero ndena akutsutsa kuti iyayi sizoopsa zimenezo chifukwa chonena kuti mchikondi ndi ndalama sizitani kuti sizigwirizana ena wamangokhaza kuti ngazikhalidwe zola kuipa nde ino nanga mukuti bwanji kani yake ndiye kuti muzingotumiza SMS kapena kuimba phone number amene ali pansi pakanema wanomo chabwino Elena nde pali tinene kuti pali kagulu kena kanthu olemera ndithu olemera amatha kumazi challenge ayo malingana ndi ndalama zawo kuti ine nditha kutenga mkazi wina aliyense. Do you think kuti anthu amene wawa angamatenge mwachikondi kapena mwazokhumba zawo fa tikamanena nkhani ya chikondi mtima umachirodziwika kuti ine uyoyo nde ndagwa mchikondi ndi munthu kuti amene koma osati kuti fa pali pawiri ena tinene kwambiri kwa azibambo pali ena amene amafunisisa ndifuna mkazi kuti ndizakhale naye nde pali ena amata kungomona munthu mmene lili hipi yake umene wayelera kudzagwirira kachibwano mama amene nkwamba unthamangira untsatira pang'ono makhala kuti nambala that means kuti ichi si chinayi chikondi koma wangokhumba chinthu china chake nde anthu ngati awa amene amati ndingathe kutenga chinachi chonse. Do you think kuti ngakhale mbanja muzingakakhale zabwino nanga ndizeni kuti khalidwe nde kuti awawa ngati fole kuti ena amati money can buy everything ena amati money can buy everything so that ndrama ija iweyo ulibe nayo discipline, you need discipline. Pamene munthu akhali ndrama you also need discipline because if you're not disciplined enough ndrama ija ikhozokuika m'mavuto kukuponya pansi ndithu ikukhaulisa kena pambuyo wekaso kumati koma ine ndrama ija ndinakadziwa na ine ndrama tu ine dzulo koma ndangomwera tumowa koma ndangopanga nayi chakuti fikati umafuna kusangala kufuna mwina kuoneka kuti ndaona ndrama ndi chigalimoto mkazi uyo sangandikane nditenga wina aliyese nditenga ine ndimanyamula ineyo ndi imene ndekananjiso tikakhalanso atsikana amene tikusakasaka mablesa tikangomona blesa timachitano kunkopa dala kumachita kumachita kumpasa sigino bwino kuti cholinga tifati ufunako chani ukufunako ndrama iji nde nthawi zinaso timafuna zisamala ngati mwina mbali ya bambowa fika atsikana ena afe atsikana ena chimene amangofunako ndi ndrama yawo iji ndrama iji asangala ikangoti yatha imene iji nde kuti nawonso alowera kwawo nangasi chimene amafuna ni ndrama ija yapita akhala wazipangapo chani so umafuna nditu dramayi umakhala osama chabwino Elena kufotokoza bwino ndikukhulupirira unena kuti Malawi akumva bwino ndi mmene ukufotokozera kuti tikati tineneza ndalamazi ena zikhalidwe zawo zimafika pena chifukwa cha ndalama. Chabwino apanso tifuna tiwerenge pabweranso SMS akuti ine dipikeni kuno kunchinji kwa Simphasi ndikofunika ndithu kutero kukwatirana ndi anthu atanthauza kukwatirana ndi anthu ndikofunika kutero chifukwa banja ndi ndalama ndizolekana ndeti salephere kufunsira munthu chifukwa chakuti ali ndi ndalama tiyamikire kumene kwa dipikeni kunchinji kwa Simphasi chifukwa cha ndemanga yana akuti ifeyo tisalephere kufunsira mwinaro mtima udumpha wa dipikeni kuti ine ndizula chikhwaya akosokhala ndi mayiyo ndolimbikira chabe koma ndi wabwinobwino ndithu
siwa mwanoso siwa mwanonso koma lindalama kunazona ndiwo bwinobwino siwa mwana komano anangodalitsika kuti anangokhalika wamwayi kuti iyeyo ali ndrama olo kuti ndramazo zimatani ndi zochulukira kwa iyeyo. Yes. Sono pamboyo bora nayeso ngati kuti wankonda wamusana aone ndramayo koma wankonda mkaziyo ayi ndithu akakhala kadi bwinobwino chifukwa anthu awiriwo azikalemekezana amayi wazikalemekeza amuna wazikalemekeza akazawo akaona sabamba yoti ngakhala amuna angainde ndochepekeredwa koma amayesesa kutani amaonesesa kuti akazanga atani asangalale kama peza ka 10,000 amaonesesa be kuti ayakazanga chikhalidwe chabwino chikhalidwe akachite ndo panzoti amuna anga zimene abweresazi ndi ndrama imene amapeza amu yayi izize kwa ineyo zokwanira ayi apo tu Elena watsekulaso chapter masiku anati kwabwera kachichewa kenaka komati nkhani imene kukambayo ndiyatsikulira komabe ngakhale ili yatsikulira komabe ndikilende manga kunena kuti si chifukwa chonena kuti zibambo mwina wapeza munthu wa ndalama ndiyeno iweyo facho kuti ntchito sikuteka business sikuteka ndekuti sizikutanthauza kuti ungokhala utakuyesesa ndithu tima dishes zathuso asiti ka 5 pindi bwanji kamene kajaka kupatsa kugula kapo zimama kunsewu kundinapeza kukati nzimayo jamadziwa kunena kuti uyuyu kuti wadzakhala ndi ndalama ine singadzavutike chifukwa moyo umasinthana mapezeka zona zoti wachuma lero ndi nzimayo mawa nzimayo uja amadzapezeka ali pansi iwe nzibambo ndi chuma kapena wachuma ndi nzibambo mawa amadzakhala mayo jali pachani pamwamba fama tilende ndi kukankhana sikutanthauza zonena kuti mwakhala ndi ndalama mukaneka kukankhanzanu yesayesabe kuti ineyo ndikugwira ntchito ya mamiliyoni awa ntchito sikupezeka bwanji nditango atsikulira kaya ndi shopu inake kaya ndi chachani kaya asipanga business yanje azithamanga kuti amuna angapitani ku sukulu pitani ku sukulu mwina zikuvute foti tsamba lakuti palibe pitani ku sukulu tikutero pano pakanema wa GPS program ija ya visual radio cholinga chake nchonena kuti tiphunzitsane tiziphunzirapo pano kuti mwina nkutheka kuti wina wake akusowa kuolowera ndi nkhanizi mfamene tukambirana chonchi pali enanso apeza chikhwaya koma ali nacho mantha kuti koma chikhwaya chimene chija ena sandilanda ena sasompholapo chabwino tate tingomverako pang'ono kanyimbo ka Red Aika Sleeping, it would send a bazooka, grooving,
kanyimbo kabwino kwambiri kameneko kanyimbo kokoma ndithu lede ayika kuyimba limodzi ndi malinga anthu atu amatha kuyimba anthu akuyimba tisaname anthu akupha saundi kopsa zonsezo ura kuti kufuna kusangalatsa moyo makamakaso anthu amene ali mchikondi akapamvera tinyimbo ngati limeneti ndikukhulupirira kuti zinthu zawo zimakhala kuti zili pabwino nangasiya makhala ali awiri kodi mchani chingatisangalatse ndi mafunika nyimbo ngati zachina lede ayika zimafunika nyimbo ngati zimenezi basi tikutero tikupitirira mpulogalamu ya visual radio imene timakhala tukamba nkhani zochitika msociety madera m'milaga m'midzi m'makomboni komanso mugeto zimene zachitika ndi zimene timabwera nazo pano ndi nkhani ya ulendo uno yonena kuti akuti nkoopsa kugwa mchikondi ndi munthu wa ndalama kodi ngati ine ndili mkazi ndipeze chikhwaya kodi ine sichikandizuza nanga ine ngati ndili mamuna ndipezenso chikhwaya aduna saka ndizuza ngakhala kapolo rine nde akutero zikakhalira ukolopa ine umakasiya mwana ku skulu ine kuphika ine kumango tumidwa ngati mwana takagulani masamba apo pakuti panchesi muzitani kodi inuyo simwangokhala tapita mukagule masamba tomato chabwino tikutero ndiye inuyo maganizo anu ndi otani ndizoona zimenezozo tikanike kugwa mchikondi kwa anthu achumawa poopa kuti mwina wachikhadwe chawo nchosakhala bwino kapena anthu andosiyana kapena onse ndi amodzi nanga ino mukuti bwanji kumeneko apa ku 36 kwakuti ine fada kuno ku 36 angoti ine fada kuno ku 36 ndikukamba kumbali akaziwa kuti akakhala ndi chuma sikuti amakhala amatamayi ati nawonso amafuna mwamuna wachikondi ndi chilungamo nkhanitu yabwino kwambiri kumene kwafada ku 36 simunatchule dzina lanu bwinobwino ndeti ntiso fada ku 36 zikoma kwambiri chifukwa cha ndemanga yanu akutero tiwa akunena kuti iyayi awonso azikaziwo amafuna kukondedwa mahagi ndiye ndo iwo aja amakhala ndi mantha tizitambasula akazi aja amakhalanso ndi mantha ndi amakuonetsetsa uyuyu sazindipanga chiti wandilondola mwina fa cha ndalama komene tikufuna chikondi ndamapeza kuti magawo ena akukuta akukupana kudali m'bale wina m'bale amene anapezana ndi mkazi wa pantchito iye ayi ndiye kumasiku oyambirirako amampatsa makadi akuya akubanki katengeni darling ndalama katengeni ndiye kuti abambo amakatenga akabwera mtauni muno ku shopa kumapita amagulako chani darling izi zabwino kwa basi kwatsako ndalama kwatsako kuti ochabwino tizakashopa tsiku lino komando patapita nthawi amayi aja anambo dandaula m'bale uja mati dandaulira amayi aja rasi yaro ndipatsa khadi chilichotsa kudzipangira wokha ine ndikuona ngati pena pake sipali bwino yete yali vuto ndani atamutulukira kunena kuti anayamba ati ngoti akazani pa ntchito amwene kuli bwino ndikapezekena kakakumudzi ati pamene walakwitsa yekha kuti bwino ndikakhale ndi mtendere ndizanga osauka naye apa ndemanga yabwera chifukwa cha ino afada ku 36 kuti ndizoona akazinso amafuna utaniso kukondedwa pali ena adinga matama ndithu balingana mchuma chawocho amafuna wina akhale kapolo ndipo amasintha azimuna chifukwa cha ndalama akantenga uyu zimene amafunazo zakwanisidwa anthamangitse maona ndemanga imeneyo ndi abwino kwa basi ambuye azikudalitsani amen chabwino apa pali ndemanga ina imene sanatchule iwo adzina lawo angonena kuti mabanja ambiri akusokonekera chifukwa cha azimayife tili m'mavuto tikakhala pa ndalama kapena pa ntchito timayiwala za kulemekeza ndemanga yanu yafika simunalembe dzina koma ndemanga yanu yafika mwamvatu pamenepo akuti inuyo tsopano mukampezeka zoti apamba mavuto ngati anthu kungokhala pa ntchito nzanu kapolo tsopano zikuchitikadi sitinganene kuti ayi sizikuchitika ayi ndithu zikuchitika zina ndithu zikuchitikadi inuyo mukuvomekeza ndikuvomereza nangati kuti ndizibhakire zikuchitikadi timaona ngati kuti mutawa timubisala pa chipande kuti
kuti ya ife ndabwino bwino akungotina mizira zikuchitikadi ngati munthu wayankhula choncho sinza kuti pena pakedi munthu suyankhula sungangoyankhula chinthu chimene sichinachitike ndi kuti pena pakedi sipali bwino zichati mati makhalidwe lija kuti nkhani ndi khalidwe khalidwe basi khalidwe ukakhala ndi khalidwe labwino olokhani ndrama khalidwe labwino lija ndimene lisogolere banja lako ukakhala ndi khalidwe loyipa lija limene litani lipangenso determine kuti banja lako likuyenda bwanji ndini ndama million amuna anga alibe basi kaleka ndayiwala roho yanga ngati mzimayi ngasi chimene chimachitika nchonena kuti mzimayi amatha kukhala ndi okhulupirika ndepa kukhulupirika apo fama kaudisana kumane ndi anthu ena ndapezeka zokuti nangasi chisa nkhani ya chikondi kawiri zimangochitika mukamafusana kuti apala dawa wako ndifuna uri bwanji koma kawiri ambiri zimakhaza kumbali amabweretsa zitatheka kale kumbaliko zitatheka kale ndi abweretsa zitatheka amapezeka kuti akuntenga mamuna osaukayo kupita naye kaya kulendo kwina kwake kwazi nzawo khokho olembera ndi mafriend ya azimayi amambofusa nditsi bambo yamatani anzathu lomwe apezatu handisam ndi amagwira ntchito kuti sagwira chani pamene papamba kusintha nkhani ndeti maganizo amene amusokoneza waya wina kwampinda pamenepo wapindika kuti chapwa muru wako magwira akufuna kudyera amene anthu oteri amabweretsa matemberero mbanja mizimu ya Mphawi amadzayibweretsa mbanja usaukari kulibe sunaone mwino sunayang'ana asiringa chumopititsa kwawo uko kwa chidyamang'ani kwa Mphawi uko taona somena gwirira foloko taona somena gwirira foloko mpeni wawika kumazere atisunga zonadi tikukhanga tikucheza koma nonkhani ndiona imene tikambirana pano zimachitika izizi kuti tikampititsa nzathu kugulu kumene kuja nkumene kumapezeka nkhani zili ngati kuti mwina munthu anali ngati hule pepani wa business yoyendayenda ndeno yafika nthawi kuti ndisiye ndipeze banja ndi amakhala kuti ye wasiyadi osazijambati ayisasiratu wasiya nditu nkunkonda mamuna nkupita kwina kwake mukamva zonera kuti ino amene yutu ndichihule ujeni ujatu ujeni ujasanapitapo ujeni kananji ujeni ujande kunali deile aya chabwino tiyankhe foni hello GBS TV live lanu dzina ndi ndani ndi kumene mukuyimbira dzina ndi ndani zokhanga lisiri kuvana so mapezeka zona kuti anthu akunena munthu oti anasintha ineyo ndinasintha ineyo za uhulenda akunama amene sanasinthe amene sanasinthe sangasinthe iwo akasintha akukunamisa amene iti kutero pano pakanema wa GBS program cha visual radio pankhani yomwe ichi amene tikukambirana kunena kuti ena kuti nzopsa kupeza nzathu wakumphasa uko olemera kwambiri akuti kuti bwino titengana Mphawi tokha inu mukuti bwanji inu yotaforokosani mbali yanu thank you so much. Hello GBS TV live lanu dzina ndi ndani ndi kumene mukuyimbira lero lili akaya mwina mafoni akukanidwa lero kapena chabwino nambala ndimene ili pansi pakanema apo mutha kutumiza SMS ndemanga yanu pa nkhani imene tikukambirana pano kapena kuyimba phone nkhani yake ndi yomwe ichi ndena kuti inu mukuti bwanji popeza ena akunena kuti ndizoopsa kuti munthu wachuma akakwatane ndi Mphawi nzovuta kwambiri moti anthu atelewo akutanthauza kuti osauka apeze nzake osauka olemeranso apeze nzake olemera kodi inu mukuti bwanji ndizoona zimenezozo mwina kutheka anthu anakondana taonako mabanja ena munthu akubweretsa mamuna kwa makolo ake
ndankonda mamunayo funso loyamba amapanga chani Amapanga chani. ndipo zimene zambiri amafunsa kupanga chani kuti kwena tiziwa amapanga chani. chabwino Mwina amaba. chabwino tikuyenera kuti tifunse mwina ndichimbava chabwino nde munthu uja akangofotokoza kuti amenewo amasita mtawuni anagula ironi yawo amasita anthu akagula zovala nkumasitira ine amuna anga amachaja mafoni mtawunimo muna amene ndabweretsa apa pa amachaja mafoni wayimika benzi iweyo uli ndi benzi wapeza mamuna ochaja mafoni mtawuni ndi anthu amati chani mwana wanga mwina nthawi mweyo amake tayimbani foni kwa Dr. ujatabwera amuunike mwana wanga akudwala bwanji darling taona kuti mamuna amene wampeza ochaja mafoni mtawuni pamene pa zili bwino pamene pamake ndi akazi koma iwe nchani ufuna waphe bambo ako mbibi amuna kulibe kodi kunjaku kuti ine ndankonda Mphawi ine ndankondetsetsa kamene kakandikanga basi nde nkhani tuli kutero nanga inuyo mukuti bwanji kodi ndi zabwino kapena nzoyipa kwa inu muziona bwanji anthu talankhulapo pano ena kuti ayi nzoopsa ndithu nkumanena mapointi awo nanga inu kuti bwanji ena kunena kuti ayi ndi zabwinobwino musasakanize nkhani yachuma ndi chikondi ndalamazo ziponyeni uko nkhani sitikukambirana ya ndalama sichoncho kodi nkhani ndi yachikondi awiriwa awiriwa usati ndalama yasatatatuwa ndi ndalama zachitatu komano nkhani ndi chikondi chifukwa kumene mafunsirani munalipo awiri ndalama simanena kuti mulole kapena mukane ndalama siyankhula nde iwenso ngati mkazi kapena mamuna uli ndi ndalama iwalakaye za zimenezi famu mazoloweranso nthawi zina upezeka zomwe mufuna munthu wachikondi ndi kuchita kukokomezatu muli magalimoto ena amene mayendera kuphatikizira apo pati koma ndikhulera nyuwani kokaonekera kumeneko ndipite pa jipi akamvetseso apongoza amene yapeza afika mwana wanga watola chikwama andibwera ndidzaonekeratu kwanu yosadadaule ndipangeka izina zake atuchailira kuti agulere njilova ya nyuwani glass akamvetsa apongozi tsoka ndilo ukamakafika ndile njilova amangonkodolera kumbali satani uyo afuna unonge mtunda tikutharose mwana wanga nchani kodi chili chonse tu ndichitozo kakaso ndi chuma chambiri akufufuze buno aufufuzenso kuti mwinaro mwana wathu watitengera ifa apa pari kufa cha mwana wathu tsopano inu mukuti bwanji inu mukuiona bwanji nkhani nambala ndiyomweyo fotokozani mmene inuyo nkhaniyo mukuyionera mmene mukuyimvererera nkhani ndi mmene mumayimvererera fa ine kwa ine nditha kulankhula kunena kuti pali vuto kapena si pali vuto koma nonanga inuyo zili bwanji ena akanika kuti ayikire ndemanga chifukwa ali muchomwecho kuti tsono kuti ndiyikire ndemanga apa pasozevuta mwakuti iyayi siti kutanthauza choncho koma inuyo ndi amene mmenera munyadire kuti ife ndeti kukhala bwinobwino amenewo ndiwo zawo zimenezo zilipo zimene zimavuta kapena chikhalidwe cha ameneyo koma ife tikukhala bwinobwino kapena mavurodi kunoko nde musenani makolopa ine mamawa kuchapa matewera mwana mwana kundichapitsa ine mwana akamalira atite nzimutonthoza iwo ali pa laptop akugwira ndikira tinchira ine ola muthu azungulira naye panchapo mwina akapitidwe mphepo abambo ndalama koma bambo atonthoze mwana fata akufuna yekha kuti tambweretsani mwana mwese ndikulandireni yekha osati ukapolo osati ukapolo fandi naonako anthu ena mabanja awo anthu opezeka zoti mamuna alibe ndalama koma mkazi ali ndi ndalama ndipezeka zoti akukhala bwinobwino ndipo mkaziyo akuyesetsa kuti mamuna ayunso akhale pabwino ndikuyesetsa mkazi uja kufikira kuti mamuna ujaso naye ndikukwera kupezanso ntchito yabwino kwambiri onse nkumapangira zinthu limodzi kuti mukudziwa
mayi tu ndiye kuti ife mayi amene timadziwana naye tikumuona mayiyo mu nthawi imene chuma chake chikuoneka nchochepa abambo ndi chambiri ndi abambo ndi amene akukayikira umboni kuti ine kuti ndifike apapa ndakazanga ndi mama ndipo sindilola kuti ndalama za ine zisanambogwira ntchito kwina kwake ukapena tizipitise kolakwika sindilola zimenezo chimene ndimafuna ndalama za ine aziziyambira ndi mama kuti mama ndapeza ndalama izi titani osati kuti umabweretsa tinyenyeswa mzibambo amayikira umboni utero kuti ine kuti ndifike pano fa cha mzimayi chifukwa pala azimayi ena ndi ankhanza akhala ndalama amabisabe ena umati koma iwe mamuna ako sungangompatsa business ayi azipita kumahule azipita kumahule ayi nchitileni kaya apita kumahule ndi mtima ndi mtima ngakhale opanda ndalama yomwe amapezekabe kuti amapita taonako ife monga ngati za nyimbo ina adadzayimba amati Frank Kaunda nyimbo imeneyo amakamba nkhani koma ndiyochitika mzibambo kuthamangitsa mkazi ndi kutenga wantchito wake wa nyumbamo mukuimva nkhani kukhala nyumbamo ngati ino tsopano mayi pitani ndakonda wantchitoyo ndikumakhala ndi wantchito nkumati abwana aja lero ndadalinya ine koma ayi chifukwa choti ali mdzinthu sikuti ine ndakonda iwowo tsiku lina abwana akubwera akupeza kuti mkazi wawoyo ali ndi kamamuna kena kakumudzi uyu wantchitoyo wakati ngakakumudzi ndikuwafotokozera chilungamo kuti amene yuyu nchibwezi imene nachoka nacho kumudzi buluzi ndi buluzi sangasanduke ucha sangasanduke ng'ona iwo adakondana kwambiri ndi uku kunali ngati angopezapo mwayifa cha ndalama iwe mzimayi pita nditengawo ndi uyuso wangopita fa cha ndalama koma chikondi chake chidakali pauti kwawenu ndiye fuwa utanthauza kunena kuti ngakhala atakhaza kuti alibe ndalama atha umayendetsabe za chikondi kwati anthu timene akuona kuti ntamulevo yake timeneto takumbali tija inu mmati amene asamapita kuti menetoro iye amapita kuti meneto ndengani ndionena kuti ngati mwakondana awa ndi amuna anga ndili nawo banja silinati kapena uyu ndi mkazi wanga ndili naye banja silinati ndili ndi ndalama zambiri mpangitsireni business inuyo ngati mukumuopa kuti mkazi wangayo kuti azipita kunja umati akapanga uhule ndi kuti ndihule kale ganizani mwakuya nthawi idakalipo koma osati mukaniko panga zinthu zina chifukwa chokuti muopa kuti apanga china chake amene ndiyo ndihule kale ngakhale alipompo pakuti simunampangire chinthu atha upangabe uhule apangabe ena amawuza kuti musamatuluke ndidzigula ndekha nkhaza ati kula azibambo adalama ankhaza ndizipita ndekha kunsika amapita ukha mkazi asatuluke akuti sanji agadi mayi wasarana agadi ayi sazatuluka anatuluka ayi sanatuluke bwana sanatuluke bwana kumapeto kwake agadi omweyo ndi amene anapezera mwayi usanduka nochibwezi chamayo wachake ndi wachake simungamuyikire mpanda sitingayike mpanda yayi so chimene chimangofunika kwa ife nchonena kuti timulemekeze wina aliyense pamene ali ngati awawa ali opanda ndalama timulemekezenso amene ndi mkazi wathu kapena ndi mamuna wathu tikhale ndi chikhalidwe choyenerera tisakhale ngati kuti tikuyenda nawo dziko dziko tikuyenda nalo dziko ayi munthu mukamuphoda mkazi mukamphoda kapena mukansambitsa mukantere amaza kutaya ndi nkumangomfwifwitsa nzani munazionako zimene atosagula chovala ameneyu amfusira ena amene amfusira ena ndizingomuona ndekha konkuno kunjako asavali nthu azingovala chitenje ndanangafune wa chitenje munazionako zimene zimachitika ndithu anthu kumfwifwitsa yekha nkumakaniko kuyenda naye yekhaso makanika divuto lake makanika kuyenda naye tikakumana konko kuchalichi mesa tiyenda pagalimoto ayenda siya transport apo ndikuthamangira kuche ndikufestre adina diko ndikuthamangira kuche ndikufakala ku vestitere ine nde meeting imene ino
abambo nchani ineyo mwebwera ndi ana ndifana ndikuwuzeni kunena kuti mkazi wina aliyense ndi wokongola zimangotengera kuti ino mukumusamalira motani. Wina aliyense ndi wokongola ndeti tisakale ndi nkhaza pamene tili ndi madamu athu ku nyumba kena kumapezeka kuti mwamba zibwezi chifukwa chonena kuti ali ku nyumbayo simukumukongoletsa simukumu kweza pena pake kapena kumuyika pena pake Fatima inayo kuti timponye pena pake anthu azita kuzindikira zoti madamu awawa ndalama zilipo komano timamfwifwisa kumfwifwisa nkumaoneka ngati kuti so kaya ndi chani kaya wekha nkumachita manyazi banja sitina kuyanjeni tu banja ne sitina yanje wekha nkumachita so manyazi yayi tisatero tatiyeni tiphunzirepo tinene pano nkhani imene ilipo pano ndi yomwe ija tikunena kuti ena akunena kuti nkoopsa kupeza mkazi kapena mamuna amene ali wa ndalama iweyo ulibe kanthu inuyo mukuti bwanji. Paliso uthenga pakuti hi GPS ine Milika Chidiwa kuno kuli Longwe likuni maganizo anga ndi akuti munthu kupeza mamuna kapena mkazi osauka akwatirana okhaokha ayi zimangotengera anu akewo kukondana chifukwa chikondi ndi anthu awiri wachitatu ndi osokoneza kwambiri. Zimangofunika kuti ngati mkazi ndi amene ali ndi ndalama sikuti ngati mkazi ndi amene ali ndi ndalama sikuti ndi amene ali mamuna wa message okay ngati ndi amene ali ndi ndalama sikuti pamenepo sipanooneke bwino okay sikuti apange mamuna wake ngati mayi zimangofunika kuti wina chabwino. Mika Chidiwa message yanu yamveka bwino akunena kuti zimangotengera kuti mayi wake ndi urani. Ngati mayi wapeza ndalama asapange mamuna wake kukhala kapolo iwo akutero tu zisapangike motero zimafunika kuti tikhale ndi chikhalidwe choyenera. Mika Chidiwa tiyamikire kwambiri chifukwa cha message yanu ifeyo tayamikira kwambiri message imene mwamvatu nkhani yake ndi yomwe ija akugwera kuti ngati mkazi wapeza ndalama mu nthawi imeneyoyo asazuze mamuna asakhale kapolo kuti asandikongo mtuma ndeno nena kuti akupitiriza kunena kuti ngakhalenso mamuna pamene ali ndi ndalama sokuti azuzenso mkazi ni mbali zonse akugwira mbali zonse. Amika tiyamikire chifukwa cha ndemanga yanu fa nthawi zambiri azimayi ena zimakhala ndizovuta kuti alemekeze mamuna amene alibe ndalama ena komano kuliso ena kandi ochepa komano amankonda iwe usadziwaso zonena kuti abambo alibe ndalama muona ngati ndalama azo ndi za abambo tikutero apapa ndikuona nthawi kuthamanga yachita njiro ndiye mawu ako omaliza Elena amene ungafotokoze tafotokozera Malawi. Nkhani ndi yomwe kuti ndalama isalamulire tisalole ndalama itilamulire ifeyo ndithu tikhale ndithu anthu amasomphenya tikhale ndithu anthu oti oziwa ozindikira anzeru wisdom ndiye yofunikira kwambiri chifukwa zinthu zimasintha lero ndalama ndiwe kandiwe wamuna ndi ndalama zambiri mawu kamuzunza mulungu amati yayi inu mwazunza kwambiri awa tiapatse kuti atonthoze mulungu nkusintha kupititsa uko. Nkhani ndiyo kuti uli ndalama lero mulemekezeza kwa amene alibe ndalama pamawa azakugwira sonkono. Tiyamikire nzanga Elena
chifukwa cha ndemanga yako kutsogolera mtundu wa Malawi. Monga message yomalizira ya America nawonso anena kuti iyayi ndalama lisabangitse kunena kuti ifeyo tikhala usintha maganizo ena ake wosakhala bwino. Chikondi ndi chikondi, ndalama ziyikeni padera. Ngati iwe uli mayi khala mayi pakhomo, ngakhale uli ndi ndalama. Chimwezimwezi bambo ngati uli ndi ndalama khalabe bambo, chifukwa makapezeka zokuti ukuchita zinthu zina zake zosakhala bwinonso kutali. Khala bambo, tikanena bambo ndi munthu amene amakwanitsa udindo wake pakhomo lake. Yes, langa dzina Daniel Philip Chavula, wakulu aja kuti Mr. Billionaire. Ali pano Mr. Billionaire nditodi. Nanso ndi billionaire amene ubwinotu. Nditodi sindili ndekha pano, monga mmene mumaona ndatsirizanso ndi nzanga yemweyo. Nena dzina lija Ranga Elena Tembo kwina kuja na Rwanda. Yetu nkhani yabwino kwambiri pa makina lomyo khazika osayiwalanso Viora Mese Muhango. Zakhalenso ni pompo sabata yamaba pamene tizabwerenso ndi programu ngati